Adichena kwa magashu kita misheng mamishatu kita misheng mangaka amo na renya ga re na ibotsi ya go kwale le dinaga mabapi mmogo le ba dikereke ka moka baruti ba rena re abatamisha a kita misheng ba ka mo gae meloko le metswalle ntate mawela ganuka ai wa go roga eba ya mo ntate mawela nya ka go bona ka mo go tshwanelang ka gona ya a kita mishe ba go mawela le meloko le metswalle ye ya manang le mogala bo a ge shua ga mawela ba le tšiba meropa ba batlile merupeng ka moka mo magolo mangata ke gopela ba le batlile meropeng ba batamele nako e ile ba geshu a ba batamele ba dulele mola ba ba mata dulela ka baba ye penganya ile ke mo go botsela go bona go le setulong a tlo go sara ka pela nako o ka na ba maoto le ba ka mora ba tlo le bona le dikemela tlo le tshaka re fola re na ba maoto setulo awa setulo ka mora go ba ge shu e tla mo ka tlo le bitse ga botle le ka na ba maoto tlo le kra ka o la ola le ka boloko le ke ngaka ya Sesotho a di ka mo go ba ge shu ke ga mpele tate mo go le baba yelele baba ilala ikutile baba kayenganya helale baba
Elale, Baba, Elala, Kutile, Baba, Pinkanya. What is peace?
Mamki. Kuma tare na Allah koyi sai na koyi.
dula mo ka setulo nke re tle re go binele nko no tla o bona re mawela re a bina rena kwana tla o dula mo mawela nke re tle re go binele thokwane le maila nke ba opele rena ba go kuka re kuke bangwe ba le tlile phekolong ya meropa phekolo ya rena ya meropa e ne le kgatišo go gopela go mollo mong ga bolela a tsebe ga botse gore taba ke a di bolelang ga a dumelelana le tsona a dumele ka nnete le seke la oketša gobane go taba ye nngwe le nngwe e bolelwa go fa o mollo mongwe tlo tšea maekarabelo go yona ge mereme a le phošo go na le kgatišošile so ke nyaka gore ke tle ke bolele le batho ba bagolo kudu ka mo gare ga difamily and then bana ba kgone go thušega dilo di kgone go loka di be gabotse mmereko wa rena wa thoma ka go rialo ke gona ga mawela mo lebiditšong gona re letle le kry-e thušo fa phekola meropa e ya thoma popane re opelele tsebe o tla thuša mo a thušang maile a thuše mo a thušang nke re binele mawela gannyang Apa lo pe. Ito pe na to so pe. Awa. Hey wasa usile na wasa re le bale. Ne ke tsoa wasa re le bale. Aya wasa, he wasa re le bale. Hey wasa re le. Yengo pelele na wasa re le bale.
Makitla ba tlile meropeng ga Makitla go hlokofetse monna yo a bolaileng ke batho ba mo lateletseng ka gare ga lapa ba mo tšea ba mo ria tše ba mo ria go tsona ba mmolaya monna Modimo ba fetša ba mo lahlela tseleng ge ke le mo ke bina mo ga Mawela mogala ba Makitla o a bolaileng a bona ba gagwe o re morami ngwanaka ke kwa bohloko gobane ba gešo ba tshwanetse ba tseba gore moya wa ka wa seselela mo ba kgweditse go setopo sa ka bona ga se mo nna moya wa ka o kgaogetseng gona a re nna ke sepetse ke rekišitše ke mosadi ke rekišitše ke monna o motee wa kgolwa Makitla ke kgwele tšhelete ya botia ke wa beng a bereka mmušo e le morutiši wa tlhokofetseng ba tseba gore ke swere tšhelete ya gage ba ga Makitla ke kwetse lentšu go tswa go tatemogolo wa e lego gore o le emišitše ka maoto le dišitšego o re ka gare ga lapa la gabo go na le bakgekolo ba babedi ba ba berekileng dilo ka go tseba ke bona ba berekileng gore go tla go be le makua go latelelana go etša ka ga ba berekile banna ba ga Makitla gore ge ba nyala ba nyalle mphatheng o re ke lefe polelo gore ba mmolaile fela ba paletše ke go kry-a tšhelete a re be e le gona kolo ye tšhou ge e be e motšea ba mo bipina sefatlhago ba motšea sepela a feleletša e le gore o a robala a re moya wa ka o hlatša le dithoga gobane ba gašo ba ntatile mara ba ntatile mo e seng gona lapa le la ga Makitla ke kwa bohloko gobane gone jale ba nyaka go hlokofala mogala bagolai ba e lego gore ke bahlami le barai ba gore bana ba ga Makitla ba tse ba robale go swana re ka mokgwa ba bolaileng ngwana wa ka gae o e lego gore be e le morutiši batho ba ba buile ba lokile leano la gore ba tle ba bue ba je bana ba ka bala ka bokana ga bana ba masogana ba fela nta go nkuša bohlokosši le tswele le berekile ka morago ga dilo ga le bone diphetogo le biditše ba mmušo ba tšeritše ba di tšeang ga le bone diphetogo ditlhabela di ntšhitše gore bona go diragalang ka ge e le gore monna ga bo re la ba bolawa a le bone diphetogo mmago le ena o tlhokofetse ka lehu le setlhogo la pelo e e lego gore e mojele ka lehu le ngwana gage o e leng gore ba marata ba dula ka gare ga lapa mme o robetse ngwana ka ke robala kwa mo pelong gona o mpana ke lla a re botse bana ba ye go bereka ka gare ga lapa ba bue ba ye go bereka ba nyakana le moya ngwanaka ke mo letlho la bona le tlilong go swana nke ye mo go tatelang jalo tate ka morago ga gore ngwaneno wa bolao a bolaelwa tšhelete ya ka gae botsiso ke gore lena ba ga Makitla ka moka le ile le a kgona go swara sephiri go a sebe wa ntšhang taba ya gore wona ngwaneso o kry-ile tšhelete ya buti ya rena na a se nka re botse gore a la tseba ga swere tšhelete a re botsa mare o ile ka morago a mpitsa a nthare ke kry-itse mašhelenyana a lešimo a re yane ko reka material ke tlo agela abuti yaka lapa le le lapa tate Makitla a ba le botsa abuti ga a le botsa ga a kry-ile tšhelete abuti o mohu mohu o mpoditse o go boditše gore ke kry-ile tšhelete yela ya ngwana boreng o le boditša ka o boditseng be ke nyaka ke lokiše gona mo le reng ga a le botsa and then o boditše wena o noši goba o boditše bana ba geno ka moka mo gona ke mo ke sa tsebe na o boditseng di mabala ya makatša wena mama o re o ria ba mama ka mo morago selo ke tlabile ke lehu ge re bitswa madi a tletse ntlo gore mme o ile a re ge re kena re botsisa gore e nne go diragang a re ba ile ga ba kena go kene mošimanyana o ratlhagantse mamati gomme ge nna lla leitsa ka selo mo tlhogong a wela mo fatshe a beele ge go fedile re sa itse selo nna re bitswa nna a ke itse go le tšhelete ko geso abuti a re thomeng mo tabeng ya tšhelete gobane monno o kwetse tšhelete ya ngwana gabo ba inyaka banna ba e latile ka patla le jase nna o boditse wena o nošinoši abuti
na o mbuditse ke mo ke sa tsene gona a ka ba botsise ba bane ke kwa tate ka mo o re ga mmotla selo o itse selo ae
noši mokhu o re ke bolaile ke tšhelete ye ke beng ke e swerise go yaka e le ya ngwaneso ke yona enjineng nna potšišo ya ka ke ye tee go ba bagašo ba ga Makita pele re fetela go dilo tše dintši na tšhelete ye tate ba boditše yena a ne a noši na nna o mpoditse ga ke sa ga a bodise baba kereise a e berekisitse a ba o reka koloi tšhelete ye tate ke nyaka re tsene mo tšheleteng tšhelete ye ge a botša wena o no o noši why le be le sa botse ba ba a wa mo gona a sanka nna ke botsao be le sa batshepe ba se ke se boditseng a bodi ke se a humana re ke dira stene sa ena ngwaneso wa sentse gore a moagele mpe ka re ka mo re agela kekole ona tšhelete ke stene sa gage ile re tso reka metsedi mara le be le tse le dipolane tša go aga le ba babedi ba le sa ba botse go na le ba ga Makita le mo meropeng le sa kwana ene ke nyaka go le botša mo ngwana go lena ka bo yena ga a swedi tšhelete a ka tsamaya ya go botša ditsotsi gore ke swedi tšhelete e tla nleta le ntšeeleng ebile le mpolane go tlo ba le motee o a tlo tšeang taba tše a ya go di botša bao gore ba tle ba mo tšeele tšhelete ba be ba mmolane potšišoši na why lena le be le dira dilo le le ba babedi ba bangwe le sa ba botse rakgadi ya kwana nna ke itse selo ga gona se ke se itseng sa kogeso nna ke nna gaka a ba go botša selo ga wena ke itse selo ke na utlwa batho ba bolela ba re go na le ntlo ye e agiwang ko geno ga re diano nna ge ba sampotsa ga ke na go e bona a sanka wa ga tsena ke ile ko gae ge ke fitlha mme na mpotsisa gore e goreng o nyakang gomme le ena o nnake wa bofetšane a ema ka maoto a ntshala morago gore a ke santse o ema mo ke leng teng ka be ka bona gore a ke no itunna ko gape ka gore nna ko geso ga ke amogelege o reka ke mang ke ena wa robetseng ngwana le gore ke bolaile ke bagešo ngwana bolena o re ke bolaile ke batho ba gešo ene ke kgona tšhelete ye e seng ya number one number two go tswile tšhelete ye e seng ya gage nkebedi ya gage be ke tla re o šeretse ditaba a di šerela mpo wa gage go tswile tšhelete ye e leng ya ngwana bolena ka moka nkemedibitšane la dula mo la kgorong la re ba Makita tšhelete ya ola moroka e tsweleši re dira eng ke bona se se a emiša letsogo nna ke ngwana Makita ke tate ee koko ga koko ke nana go na le pele gore e sa tsamaya ka teng because of rangwane before a tlo tlhokofala o boletse le tata re go ne le batho ba neng ba fete ba etla mo ba mphasamisa so a nakala dipadi so ke gopola re a ruti o ya ko go a e ra rakgadi o mmotse gore a tlogole go bolela ka nna mo ntlwaneng mo because of o mpiletša manaka tate na a botsa rena ka molapeng so rena re file re le bana ba ba tate ga re tabe ke go se ka e botsa rakgadi because of ga e a pina ka ngwana a fetsa kgwedi gore ke pedi setse ke ge nna ke tlo founela ka masa ke ya mmereko gore gore go kene diketotsi ka molapeng so that's why ke re ba e bolela ga pila gore go iregang kare rakgadi ra ngwane o ka re lebe ba senosane meetse ga pina rangwane wa robetseng o ntšhitše lentswe a botša pang botsa tate a re tate botša rakgadi wa tlogale o mpolela gampe mo mo setšhabeng ntwane ee Rakgadi. o nyakela manabe tate o tlile ka lapeng a tla re botsa a botsa mosadi ma ra gana a botsa rakgadi ba re tabe ke go loiša e tlogeleng e le gona ka mpho rakgadi wena le rangwane le be le bakaeng nna le rangwane a ke itse gore ga pila-pila a ke itse gore ke enyene re e baka ka gore number one o thomile ntwa ge ngwana wa ka wa mošimanyana a nna ko gae a ya tshwanetse gore a ye sekolong a phasitse grade 12 ntwa e thomile gona moo ge o a teachera a re ke mo isa sekolong a re go ya yena a be le ge setlhe re utlwana gapile lentlošiniwe ba re rangwane o lentšhitše wa tsena ga dinta go kuša botlhokoši wa bona ge dikgolo e tla ka gae ande go ekwa ngwana bolena
ebile ka morago ga kgwedi go ikwa mmago lena o kuša bohloko gore ke le rangwana ke kgwe ke kgwela tšhelete e seng yana ke kgwe ke sele mosadi ngwana šo le yena o khuile ebile go a bua lapa rakgadi ga ba bue khutsišo ko lapa lena ge ba ya monyala ngwetsi wena o tla bo le kae bole ka rakgadi ka gare ga lona a ke itse gore tlabe ke le kae kare ke nna ke nnotse gone bane ke botile bana ba ba butiwa ke bonake a le kwane le bota le le sa kwane ene go ke le ditlile merupeng go bontšha ga botse gore a le kwane mare le tlo nyaka dikua le nyaka gore ka kua gae go be le khutso mara go a bontšha gore a le kwane ene go a bontšha re a le tshepane ene go a bontšha re lena le šupana ka menwana nna ne ke rata khutso ka mo lapeng ene bana ba ba buti ka moka ba itse gore nna ke a ba rata ga ke itse gore bothata ba ka botlile kae kare go le motho ka nako mo o kgone o ira diphoso tseo tse wena o sa di boneng jaanong nna ga ke itse ke na le phoso ene ge e le gore ke na le phoso kore ke kgopela tshwarele e kgolo mo baneng beso le bo mogoloeso le badimo ba ka moka ne ke sa rate lehu le tswaletse lapa la mme le tate ka mogeso a re pala ko go robala gona bjanong a re kgone o ya ko teng re kgopela thuso rakgadi go kgopela tshwarelo gore ba a sa rate lehu ke rela re ya moka go loreng Ahora muka, re kgopela tshwarelo ene re kgopela thuso gore o re thuse re kgone gore a robale ene ga mmogo le ko lapeng nko re tlose lefifi le le leng ka moo e ke le nna re kgone go robala re kgone go kolomaka go kare ra tshoga gone bjanong go robala kwa o kare ba tla boa gape ba o montsho o lešetseng ke gopela go botsiša mo pele ke bina rakgadi o gopela tshwarelo ya eng ke raya ka mokgwa e leng gore mo gong ke na le bana ngwana o a bolela gore le go sena kopano ko malateng e nna ke sa itseng ke kgopelang tshwarelo mo go yone e nna ke sa itseng nna bothata ba ka ne ena ba yena o mara ka bona gore a ke nne ga ka sekele ke tlhola ditabana ka mo lapeng ke a go kwa rakgadi mara ke nyaka gore re ekwa ka moka re ikwešiše le setšhaba se gore rakgadi o kgopela tshwarelo go mabaka 1 2 3 4 tate wa le selabotša o ge le diastene goba le selabotša o la rakgadi ge le diastene mo steneng awa nna ke tseba era gore ne nna ke o mmoditse ka ge bile ile a ba re kumana e ntse re bereka gona mo a ba mpotsa gore o etla ka seko o tlo tlisa le dikgonyana ye jana mlambalambela magalang e re ke tate ba ga makita gore ba phurule dipelo ba bolelele reng ba ga makita a se berakwa gore sello sa lena ga botse ntwa ya rakgadi le rangwane wa robetseng and then a se berakwa gore lebaka le legolo la gore le seke la mmotsa le re bona o mongwe la nna ke o tla mmotsa ke ba ga makita mo ditlile meropeng ditlo nyaka thuso le seke la tšhaba go bolela go na la mo le gopišaneng le le kgone go kgopela ka ditshwarelo tše di kwagalang re seke la mothoma ka go ya tshwarelong bona motho a buile mola e le gore taba ya mafua e le swere gampe ebile e le kokile ka ga e lefišitše fa ga re tseba gore bona sebaka sa bona ke eng ebile a šhala tlo botsa mokgalabe gore o botsa kgaetšeng gore a se ka tse mampolaya le montwane ka baka la gore o tlo mpolaiša batho mogadi bo ga botse ntlo ya rakgadi le rangwane ga le e tsebe rena re dula motetseng tlo tša bona ga re di tsebe jale ka mogadi bo e rakgadi ka nako a elo le rangwane wa e senkele batšeala ba bja fasela nyaka go tseba ntlo wa bona gore keng nna re tsebe selo gore go bereka ga jwang ka bona a ke re wena o botsa ka mokgolo rakgadi wena le rangwane le be le lwela eng a ona ntse re e batlang re no baka banake gore banake ba nyako go tša tšhelete fela ba kae bana ba gago ba rakgadi teng ba ko gae and rangwane mo gongwe o ka ba itsekeng a pila nnake
na sa nyake go lapeng gore ke bolela nnete taba tse ntšhintšhi tse na ba ditaba na sa nyake ene ke sa itse gore nna ke mo dirileng ka nna a kgone go tsamaya ko gome tšhelete a re nna ke e laleditse a ke itse serious sefapana a ke itse a ke sa itse go le tšhelete ko gotse ke tlabile ke lefu re le hulela ka difika re humane le gore ba re go tšhelete ka moo se seragadiro a sebe ka tšhelete wa rereša because ba ke re nna re nna moteti so gore rangwane na a bolela le ba le ragadi le ramogolo a re tsebe so rangwane no biditse tata re a tla dire trata a re fitlha kwa rangwane nako ya go reka koloi tata na a se itse gore o reka koloi tšhelete tata o e itsitse rangwane le kgala a e berekisa na a sa botsa moo re thebile o itse gore tšhelete e teng ga a tlo a rekala rangwane mogolo koloi ya rangwane e ba e rekile ka go utlwane e gona le ka yona e dula kae le nna ko go rangwane e dula ga reno go dua e dula kae e dula maphaka mmangwana tata alright malome ka o lebeletse lebaka la gore ba seke ba go botsa ditaba tse o ile wa dula fase wa ba botsiša gore ke eng ba go botsa a senke ba go botsa selo le tsetša diterata ba go botse next tate wa e bone yena le sela mmotsa a watsa o a se itse sekele sela gore ke sa ke bole re tlo se dira se re sa mmotsa a sa mmotsang ka sone ke tšhelete nna mpoditse morago tšhelete molatsetse a e berekisitse a tse wa reka dilo tse dintse tse elelang ke itse e raya gore no ba a ise nka seke ka mmotsa ka nako a o boditse family ka mokana o šeretse tšhelete ke setse ebile le bota setse le digodimo a re ka o tearatelele nna ke itse e raya gore o boditse batho ba mara before mo se ileng a ntlago ge e šumo re jaratela mo ke yone ileng a mpotsa yona a ke ene ke e lebetseng a re o tsamaya o botsa kgaetseng a se ka tla bolela ka nna mogare ga batho o tlo mpolaisa ka batho and a še ke botse kgaetseng tabeng ka bona gore no e e tlo rebisa yala nyala mlama lambela mala koko nyala mlama lambela mala nyala mlama lambela mala